Akhei arat along aso banghini asarpimar Pritika Terangpi kangbo. National Highway 39 mate Asian Highway akung ihum container agari kachingkoi. Pirthe along penan some kedo pulote kaidingpi, thithetik jangjetik kai kabucherap ari aphansi penan some pusitame kedo. Seta non alom sarpimar sarmar kangbo alamthe lake lamso kali, mate labangso alam lake lamban kali. Lake sarpimar sarmar kangbo lake pirthe avorlo pusi rat atum chethan thuronglo. Sonsi Dima Hasao District NCL along kedo a-Karbipi Dilip Sing Dora achor sangpi Pritika Terangpi kedamtang Phre-chiklo niphai pho arni pen lek ka-order ahormu kangthumdunji pu pen hem pen barjui non anta hem chevangvedetlo. Lapen Dilip Sing Dora pen Pritika Terangpi kachepachor atang ningkan 14 dolo lapen asopi akleng amen lake Parboti Derapi arta ningkan 12 lapen akebi abang amen Jerika Derapi arta ningkan 8. Lapen Dilip Sing Dora pen kachiningri pon Karbi Anglong arat amoi arbung rat aphan kerapnei ingthirjer asong KSA lapen Karbi Anglong Women Judge amaiphu Violet Beypi aphan nangrapdunvek tha pu kachiningri pon. Lapen majok le Pritika Terangpi aphan pon aling pusitame ahem nangchethondun tha athe asopi atum ke kachiru kachiri lokloklo lapen hem chevangthunon thangta nangpupelo pusi apina Dilip Sing Dora chiningri pon. Lapen Karbi Anglong arat aphan atum theklong abang aling pusitame 6002088457 along nangthan nangpachinivek tha puta chiningri pon. Tangte Dilip Sing Dora alamthe amohor le langpon sinang. Kehang atheke lapulo mane la September tarik 4 adap pen neli asor abang osomar along teacher along doni pulo. Ya neli abang kam klemdamjuilo. Ya neli hem nangkele apor abang la, dak bai 4 ra chitim nole bai 6 ba apor an dolo. Hem nangkelelo, hem ta nangkethengledetlo, osomar along chorjilo, osomar atum anta the-un-de, the-un-de pusi. Mala kebi oso aphan than tekang pu lek, mane lek order pu chingthumdam-i pu. Mane lalo pu osomar along than tekang ra apar aphi an abang, ha, juan ta hem vangvedetlo. Abang, manghu haklo, ta hem vanglo. Lahai Aadhaar card, PAN card, voter ID, lahai document mukha ta chepon thai. Lapen methang phone abang cheponpedet hem kangkok. Mane si nahok le do, nahok le dam pu tame osomar ta nangchingtung alo. Kachiru lokloklo amat. Dang daprang si kemelo, nahok le do, nahok le dam pu tame. Lapen nahok dak si mane son nangchokarap son do pulote latum aphan ta arju tame, mane koryang ma, osomar ma. Lapen latum jongsi hadak do pulote, hala document mukha tame hang era, document tame check-ikdet tame, lake sarpimar lo, laso banghini lo. Akleng abang ningkan 12 lo, akebi abang ningkan 8 lo. La document amen Pritika Terangpi pu. Ya neli ke kachiningri abang lapulo. KSA asong atum pu tame. Pu khei hiyan pu chinghon ra cherap asonte me parji lapen cherapvek nangrapvek nangji pu chiningrilo. Lapen Women Justice Forum atum aphan ta lo. Akhei api Violet Beypi. Nanglitum tame laso kesung keboi along abang nanglitum ta nangcherap nangchetudun ta mesen ni. Nanglitum aphan ta nangchiningri parpiklo. Nangli hem konatlo? Neli hem ke NC Hill, Borolangpher. Nangli hem asor amen? Pritika Terangpi. Nangli men ke? Dilip Sing Dera. Nangli ason ke dola. Ladak tangka tame asapso, tangka tame ponlonglo la. 3500 ba 4000 anbak ke poisa ta ponlo. Lahai abang neli chinidunde, neli hem ta doverve, hem ta dode amat neli chinine. Ko kevang ta neli ke July 23 arni si dak hem nangkele. Nanglitum banghini penanso mo kachebohong do ma la? Kachebohong thangta ave. Kachebohong ave? Ave, kachebohong ave thangta. Baji, adap baji? Adap baji 4 mane, adap baji 4 ke Eba kam damjuilo, biar lo. Kam klem ta Longpu NLP alongsi kam klemlo, son drain dhalai. Mare ne bang putekanglo. Nang osomar along dunji pulote dunnon, neke kam damji. Ma damnoi pulo damjuilo. Itum kachibuchi ningkan? Kachibuchi ke ningkan 2010 aningkan. 2010 aningkan si mane nelitum chibuchi raplo. Pini 2024, 5 September an maka, o tekang bup. La nangli hem pen labangso, nangli chor dam kera aphi pen nanglitum, police atum aphan nanglitum laso birta pilo ma? Police atum ta, birta ipi pilo. Ta thang report alongle nang anta. Osomar banghini la. Akleng asomen bai Parboti Derapi, bana TBA asomen bai Jermika Derapi. Hala, na birta lo, birta thailo, latum ta ri rapetlo, longledetlo. Lapusi kangton-iklo. Balipathar pen Sarihajan adak Bakjan Pathu Aklam ate Samuguri LP School adung towe porphai 11 malom ihum 10 wheelers container agari kachingkoi. Sonsi bearing registration number NL01AH4867, driver amen Sri Ranjit Thakur, arta 42, asarbura amen Sri Kishore Thakur, ahem Bihar pusi pangthekpon. Adunthu driver pen kethanpon ateng ke container arlo kecho ahormu saide pusi ningjepon. Lapen Siliguri lapen Dimapur anat kapangnobom ahutsi menmen brake fail det ajok steering control un-edet amat Shidi anat suidam chok pen chepharlep phitlo. Driver pen kethandun ateng ke ahiring tangrak areng ahu kesopon avelang pusi nangpachinidun. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Pei News. বেছি তো পাঁচটাই পেকেট। আমি বলে তো পিটবাই না। এইটো পানী পুৰি পেকেট। পানী পুৰি। हो जाएगा, चलो। चलो। मुझे बेच दिया।